Bobo si yakung hamya bwla na. Adi kan choli tongo jata. Yang phade, lor phade. Nwng tabuk bolongo da thangwi obo wngkha kha? Bolongo tani phaina ta. Tani phaina. Nok rok le mane mankha nok rok? Nok bo maya. Nok bo maya. Iko mono nok iko. Obo. Iko. Son nok. Tho nini nok kisa nai phaina. Saklai di kha, oboni bisingo. Nukphai tamo bwtwi hai nukphai laikha ah jaga sakani. Chwng miyani je chini mass gathering o chwng miya thangmani tini chwng phirok laikha. Chwng phirok tei chwng iko Mungia kami ni bising khopjak, Mungia kami RD block ni bisingo chini takhuk, bo yakung hamya borok bukhuknwino, yakung hamya borok kwnwino oro songsar khailai tonglaio. Nok rok kichik michik lama o chwng bol baljak nugwi, belai kheno khairogwi chwng gari bathaklai chwng ma nailaikha. Nai naimani ekdom bini family chaya, nok rok kichik michik, nok rok maya tak bo, jeta chini state government tak phaibo sabka sath sabka biskas jeta hinmani abo o jaga kunu nukjakya. Nai naidi chini takhuk, bini kunu facility maya, bini jeta wheelchair jeta wngkorok aborok bo maya, kunu facility maya he diba na? Hwnkhe abono ang koinai, jeta chini oro chini jeta warriors rok tongnai, norok bo haino borokno kisa bo bai khe help khai man government ni bwkhaktwi khai, aboni khe chaitogwi chini takhukno help khaikha hwnkhe belai kheno chanai bini takbo ration card rok bo khakjakya kho bini. O bai kheno borok tini buktobogi wnglai tonglaio. Omono chwng tini nugwi belai kheno kha khamkha. Chini borok rok aswk kwrwng kwrwng jagao omo hai bolong kaisa uko jaga rogo. O bai khe tabuk kebo naikolnai kwrwi. Aboni bagwino ang koinai, chini ADC government no bahaino koinai, bono bwswk jora tei help khai manai. Bo bai khe chwng chubai manai, omono kisa naikolnani bagwi. Tei chini oroni area ni jara chini warriors rok, jara lukurok, kha gwnang rok, borok bo haino bono chuba kha hwnkha hwnkhe belai kheno chanai hwnwi ang kha khai. Ration card rok khe to tongsa? Ration card tongo, tongma ma bai kakya khota. Oh, ni ma khai? Ani ama khai bai bai tongo. Koi bosor kakha norok nukhung khamani? Bisi balok ya kho. Emne 2 bosor wngkha ta. 2 bosor. Ration card khlai rijak kho. Hwnkhe ni ama khai? Ani ama khai bwrwswk no wngkha. Bwrwswk no wngkha na? Nwng achaisong koi jona sa? Ani achaisong char jona. Bwrwi rok kwnwi, chwla rok kwnwi ta. Oh, nwng simi yakung maya ta tei joto kaham. Ni ma khe ta ni bai bai baksa. Ni himi phaiman sa? Bol tan phaimani. Bo jaga o? O bolongni. Tamo, nwng swk tam nokni bagwi de ma tan? Nokni songna bagwi. Nini nok yango phakti phaidi, yango wngkha phaikha. Nini para khe bora? Ani para iko obono. Obono? Mo bo kami kwlai? Odin para. Mo bo block ni under sa? Mo da. Iko mo pur block iko. Mungya kami da mo? Mungya kami. Mungya kami. Gaga nini bumung khai? Ani bumung Ranjit Kumar Debbarma. Nini nukhungo mungo borok kaibwswk tong? Ani nukhungo chwng bukhuknwi no. Bukhuk nini bwrwi khe tamo khai? Ani bwrwi bo himmaya no. Himmaya? Himmaya no. Nok kwrwi no himmaya? Tam rok khai chalai tong sa? Iko tam rok khai chanani. Bui khoksa man thani ang khoknwi masa mano, atwkhe cha o ta. Bata rok le mano ma? Bata khai to mano, man phano kom ta. Bwswk? Masa hajar kaisa se. Masa hajar kaisa. Hwnkhe chwrai rok khe toro tong sa? Chwrai kaisa wngkha. Chwla de bwrwi? Bwrwi. Bwswk rok porikha? Der bosor se. Der bosor kakha? Bwrwi na? Hwnkhe nini bwrwi bo, nini bwrwi khe tamo wngkha, bobo yakung hamya? Bobo, ani bwrwi bo yakung osol no. Himwi maya da? Himwi maya? Kisa kisa himano. Himano? Mane bo khai latha nangya ta. Oh. Nwng koi bosor kakha amtwi hai khe wngkha? O ma, ang khai mo achai jora mo no. Abo wheelchair. Nwng wheelchair rok maya da? Ehe. Maya? Ehe.